Yes, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. In ma itye ka neno Tammy Bear TV man an Mr. Lapta kikoma aye tye kedwu i nino matin-ni man an kikoma aye abino ka neno lok ma tye matek tutwal ma tye ka timme i lobo me Acholi wange ni topic madongo mabeco ma tye ka kati i Acholi tye dwong tutwal dok jami ma tye ka timme i Acholi tye mabeco. I nino matin watye ka mito neno kit macalo consultation pa ladit General Otema Awany tye ka wot kwede. Wangeyo ni en tye latelo ma tye ka mito cung me bedo uh, MP me Gulu City West ma tye ka yengo lawiny pa dano mapat pat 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 mono ka mapat pat ma tye i Gulu City West tutwal. So lok ma tye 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 lok maber tutwal ma myero wanywak kitwu kacel dok waneno kit macalo nongo jami ne tye ka wot kwede i Gulu City West. Now um, in ma uh, i following one i Facebook nyo in ma i following one ducu i, i YouTube amira olutu uh, culi tutwal i yub man ma pire tek tutwal ma tye ka wot i a ki i Tammi Ber TV man an Mister Laughter aye tye kedwu kacel i nino matino dok atye ka mito anen jami ducu akel botwu kore ki kore kit macalo nongo jami ne mitte ni obed tye kwede kare ducu. Now uh, watye ki recording pa ladit General Otema Awany ma en otuko lak lok ma en otimo i nino matino ni ladit General Otema Awany ocito i kabedo man ma kilwongo ni Cuda ma tye nonge i Gulu City West. So en tye ka neno ni Olutoyi cako dong yubo yone me telo tela i Gulu City West ma pire tek tutwal. Angeyo tele tye ma tye ka bino madongo tutwal ladit um, Muzungu bene tye ma tye ka bino abina i Gulu City West ki dong bene ka ineno dano madit ilwongo ni Charles Otema Awany bene tye ka bino ma tye ka yengo lawiny pa dano tutwal dok ocako mege con mere i kom con kikome ki dong bene ngat ma wangeyo ma pud tye i kom ladit Ojara Martin Mapenduzi bene en pud tye ka maber tutwal i lok man me cungo matek tutwal ma tye ka timme i bar man me Gulu City West. Now wamyero kong wawinyo kong recording pa ladit General Otema Awany gin ma en owaco i nino matin-ni i Cuda kit macalo en owaco kwede kore ki kore wek iwiny kong ci walok iye kong waneno kong kit macalo jamine tye kwede wawiny kong lokke kong kit ma en obedo ka wacone kwede i nino matin-ni. Ngate mo pwodi, ngate mo bibayi. En wan Acholi obedo mwaka apar mukato angec dok 15. Bedo ki peko eno-ni, wan lutino Acholi mukene ma waneno lit pa peko eno-ni oweko wakatti watute wek lutwa obed agonya, gubed te yat kit ma kobedi gubedo. Calo jo ma giporo ni giteko poko can ki acholi nyo ni gitamo pi acholi. Awinyo ter ni giwaco ni tema ka gitamo pi acholi pingo pe ocweyo lok omaka. Gin ma gucweyo lok omaka gucito. Otemo acholi balak bino ka limo jang ka ma engo i acholi. Guryemo. Yenyo yo me konyo paco. Yone tye dwong, yone papat. Giwaco labwor ma wor pe timo ngo? Mito dong paco ngo? An pe awor. An amito kom tic. An pe ayenyo tic. Ya watye ka winyo recording ma ladit otemo awony tye okate kwede ka maleng ma tye ka waco kit macalo en mitine tye kwede me cungo matek tutwal me bedo latela madit me man ma kilwongo ni Gulu West. Now latela eni tye latela ma dano ngeyo kore ki kore cawa ki cawa ni jami ma en timo kare ducu nongo tye gin mabeco. En kono otiyo jami madwong pi Acholi kit ma wangeyo kwede kombeddi kiyero en tye ka loyo lok me apar ki dong bene gin ma kitimo bene me acel en tye lamony ma kilwongo ni General ma romo konyo Acholi i yo mapatpat ducu kore ki kore. Meno gin ma en tye ka wacone en ni en dong ebino atir en pe latela ma ibedo ilingo alinga nyo jami mukene timme i kom kwone ma nongo i kom acholi ma gin pe gityeko en ebino ka tyeko tic dok tyeko tic eni tye maber tutwal ma en biketo iye cwinye me tyeko peko pa acholi ducu kore ki kore mo keken ma obingole en aye tye ka tic iye en pe bino ka boko lok en ebino i action mono gin ma ladit ladit otemo awany tye ka wacone kong wawinyo kong dok manok ka wagamo kit ma watwero gamone iye. An atiyo ma dong kare me ticca dong odong cok, ma pwod abin gang abed temo yemena cak amato me aryeyo tyena. Ento ka pwod abin ma aryeyo tyena, Atye winyo lok pa ladit otemo awany kit ma tye ka wacone kwede. Lit dok lit ka gilwongo can omaro coli. Ka gibiko ni watye ki can madit, ci ka ipenyo wii ni kwayo acweyo lucan, ocako lacan. Pingo atye ki lonyo? Tamma, nenona, kit akwayo acolo wa kwede, an obene aneno wa con. Ento otero kare acolo me piro oko. Waloko kwo odoko lok me pyem. Waloko kwo odoko lok me cac. Oweko waloko kwo obedo lok me redo. Ci ka wun wubimina goli, wuketo Amito bed ni i lebel ma an atye iye-ni, wun bene wunyitte cok kweda. Ya mono lok pa ladit General Otema Awany ma obedo ka waco ne i nino matin-ni ma lubbe ki en uh, consultation ma mege ma en waco ni en tye ka bino ka cungo maber tutwal me bedo uh, Gulu City West MP. Angeyo lawiny pa jo mukene me Gulu West tye ka yenge matek tutwal pi lok ma tye ka winye ni en tye ka bino ka tela. Tin-ni kono en obedo i cuda i consultation ma mege ci wabedo ka winyo lok ma mege ki recording ma megwa ma wanongo. Now ladit eni in ka ineno ni itamo ni bino me cungone me bedo uh, ladit MP me Gulu City West tye gin ma atir tutwal ki tung boti. Ka inongo ni pe tye gin ma atir, uh, mina tam ma megi. Ka inongo ni olo tur cungone ni bene bedo gin maber tutwal ki telane ni bedo gin maber, mina tam ma megi. Watye ka mito neno ber pa lacungo pa ladit eni ki dong Cakke dong con con mo ma ka dok bene angeyo gire cwalo waco ni puk con en aye yat kot. Ento pingo cakke con marac tutwal kuman? Pingo ladit tye ka woto pam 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 ka weng tye ka neno ni oluto emiyo pikipiki apar bot boda i nino ma tye-ni keken omiyo milion ma romo aryo i cuda. Milion acel ocito bot mon cuk ki dong milion acel ocito bot boda boda me cuda ki dong gin mukene mutimo bene en aye omiyo ciling ma romo milion alip 200 ki muzei ma gin obedo tye kunu ka winyo lok ma tye ka timme i lok man me consultation eni. Watye ka neno ni General tye ma okemme matek tutwal i nenona atamo ni jami ma en tye ka timone ni tye ka timo mabeco tutwal dok jami ma en otimo bene pi Acholi dwong tutwal. In kono ineno ni itamo ni telle me Gulu West tye obiwoto nining? Ineno ni watye ka neno jami ma bika bino anyim telle i kin ladit General Otema ki Honourable ladit Ojara Martin Mapenduzi kacel ki lacung acel ma bene naka aneno aketo video ne i channel man me Tammi Ber TV ma en bene okati ka maleng ni en ebitelle bene i Gulu West man en aye Mungu Mungu en bene okati ka maleng ni en bene tye ki cwiny me telle matek tutwal me bedo ka neno ni Gulu West. Pingo dong kombeddi lapeny tye botwu wun jo ma wuneno wa? Pingo dano tye ka keto cwinygi tutwal i Gulu West me bedo calo uh, en aye dong destination nyo MP area madit loyo ma dano maro uh, me cito ka cung iye i Gulu City West? An amito ka awiny tam ma megwu macalo an uh, atye kwedwu i nino ma tye-ni i Tammi Ber TV. Tam ma in itye kwede i nino ma tye-ni abino mere ka winyo tam ma megwu ma lubbe ki recording ma an akati kwede pa ladit General Otema Wany ma ocako consultation ma mege ki dong woto ciling madwong tutwal ma nongo tye ka romo kin pingo tye ka poko ciling mapat pat bot boda tye ka miyo ciling madwong ata ki bot dano mo keken man mere dong mere ongolle obino i man i consultation ma mege. Dong uh, cik me Uganda bene pe ye no ni consultation actually otimme con kite eni me cako timme ka ineno calo opposition ka onongo ni gin ocak consultation ma megi ka onongo dong dong icane kiryemogi o kijukogi o ni myero pe gumedde kwede ento watye ka neno ladit general Otema Wany tye ka medde ki consultation ma mege ni ocako bedo tye i bar pece ngeto mo muyelo pe ma badabada tye ki kacokke nino mukene daki bene lawur ni obedo tye Actually otyeno otyeno ni obedo tye i cuda ma bene en otimo consultation ma mege ento mo mujuko en pe ci dong watye ka mito neno ni level ground mono tye tika ada i cungo ma tye ka bino en i bar dege layibi onyo tela mo keken ma tye i Gulu district amito imina tammi ka inen kong lutel mede ma in inongo ni pigi tego ma watye ka mito ne macalo wan acholi. Waneno lawu kacokke obedo tye madit tutwal i man ma kilwongo ni pong dwongo dok okelo yom madwong tutwal Lawor aloko iye kore ki kore. Pi nino ma tin-ni pe dong atye ki cwiny tutwal me bedo ka lok i gin ma kinywako lawor i bar i bong dwongo. Ento tin atye ka neno kit macalo cungo dano ocako telle kwede matek tutwal. In iwinyo recording ma an aketo kenyo-ni gin ma ladit Charles Otema Owany obino owaco ka maleng ni en etye ki cwiny me bedo ki man ma kilwongo ni action. En pe ebino ka lingo alinga nyo ka lok aloka keken calo lutela mukene ma bedo ka lok aloka ni en ebino ka timo jami ma pe neno ni kung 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 pien dong eolo ki winyo lok ma kiwinyo awinya. Ento ka ipenyo wii macalo in latin acholi inwongo ni ladit otemo awany tye general me mony kulu gin ango ma en onongo pe twero timone i rom ma en tye iye ni? Onongo dok mitte ni en kong doki oa ka obin kong macalo MP aye kulu wek dong en dong onong kare me cungo me bedo calo latela. Rwom ma en tye iye-ni pe twero en bedo nget ma en mito-ni kikome. So amito ka awiny kong ki botwu kit macalo wun wutamo kwede. Wutamo ni cungo pa ladit eni wabedo gin maber pi Gulu City West nining? Obikonyowa nining? Kun rwom ma en tye iye-ni en twero timo jami mabeco pi Acholi. Mito ni dok en ka oa ka obed MP aye wek dong kinen ni a ladit-ti dong tye ka tic lutwa. Wan Acholi wawinyo nining? Waneno nining? Ka tela dong kiyabo oo kit eni. Ka ladit otemo awonyo oa otenyo tic co macalo general, Acholi me ma dok odong ma romo bedo calo general lutwa. General me ma tye ma obile kakare ladit general otemo awany. Owek ange i comment kenyo. In ma itye ka nena, tammi tye ni ngo i kom cungo ma ladit eni tye ka bino ka cungo iye i Gulu City West. Otamo ni onongo pore tutwal ki ladit general me cito dok kong ka cungo. Ka dong mitte ni en omedde ki cungo, ocung pi Acholi okony Acholi. Berne dong wan obinongo nining me bedo MP ma mege? Owaco kany ka maleng ni en pe tye lacan, en aye tye lalonyo. Angeyo ni iwinyo recording maber ka maleng. Ka dok in itye lalonyo, ibino ka cung me cung pi lucan. I level pa lalonyo ki level pa lacan, wakonye dong nining? Angeyo ni lalonyo romo konyo lacan, alright. Ento, wan macalo Acholi, lok me tela-ni eni waloko iye nining? I Gulu City East kono tye ka bino ma tye ka kur kur mo ma konye bene pe watye ka neno dano tye ka bino madwong ka cung ki ladit Father Onen. Nying dano-nu tye bor bor mo pud wadong ki mwaka acel cok ki nucu ento dong jami ocako dwogo lyet lyet mo lutwa tela eni ka pe wan oketo i cwinywa maber wabineno ni mwaka eni ma bino i 2026 bene nongo jami tye mager ger mo ka mo keken ma wan waneno iye. tela obibedo mager. Amuru keken bene tye mager. Acholi wabitimo nining? Wabitimo nining i tela en ma tye ka bino-ni wabitimo nining? Wek ange tammi ka ce pud pe i subscribing, subscribing bene oyotoyot wek wamedde olokro ki cwako lok me tela ma tye i Acholi. Amito apo wiwu bene i cakke i ceng abicel manyen wabibedo ka timo man ma kilwongo ni live stream ma obibedo pwony ma wabibedo ki pwony uh, man podcast manyen uh, ma obikonyo wan ducu uh, wan Acholi me neno kit me coko paco Uh, pwonye eni kono obedo i ceng abicel ducu en i channel me Tammi Ber TV uh, kacel ki luditona aryo ma aworogi tutwal ladit James Lubanga kene kacel ki Nixon Okello gin wabedo tye i channel kany ma wabedo ka nywako jami mapat pat pat ma kwako Acholi cakke cawa adek kikome me otyeno ma wabedo gin maber tutwal in ma imito bedo kacel kwedwa ma imito winyo pwony ma kibipwonyowa kwede ki nywako tam ma tye me konyo kor Acholi ki dong konyo gang obibedo me awor tutwal i channel me Tammy Ber TV. Wabimedde ki yubo podcast eni ma bikonyo dano ducu ma icito iwinyo ineno. Wabedo i channels weng, Facebook wabedo tye, i YouTube wabedo tye, Spotify wabedo tye, i channels mo keken ma itwero nongo iye podcast obibedo tye iye. Ci wabedo ki cwiny moni me neno ni jami ma waloko oluto kanyo okonywa. An tyen abino ka neno lok pa ladit General Otema Wany gin ki uh, ladit Ojara ma tyen ma Pendusi jami ma en otimo mono pe jami mabeco ma weko tin dong telle ocakke ocon kite eni i Gulu, Gulu City West. In ineno nining? Tammi tye ningo? Icung iye ningo? Ineno nining ni tela eni obibedo maber? Obibedo nining ineno ni itamo ni gin mo manyen ma wabinongone ki bot ladit General Otema tye? Itamo ni gin mo manyen ma wabinongone ki bot ladit uh, Honorable Jaro Pendizu obibedo tye i Gulu City West? Ladit General Otema Wany wan ongeyo ni kacokke obedo tye pi Acholi ma obedo tye i ceng abicel obedo actually ocakke i ceng ceng obedo ceng adek ceng angwen ceng abic nino adek me kacokke ento kacokke adek eni weng ladit-ti bene pe anene i kacokke eni ento tye ka tin tye ka bino ka waco ki Acholi ni en etye ka bino ka konyo dano me Gulu City West in ineno nining? Ladit owiny dolo kacel ki olaro tunu gukati me roco paco ma omiyo nongo en ladit general bene obed tye ka obedo tye ci pe aneno pe bene awinyo lokke ngat mo romo mine comment kenyo ma tita ni a ladit obedo tye ento ka obedo pe ento watye ka neno tye ka bino ka tela ci latela me ma wan watye ka mitone i Acholi. Acholi myero wanenu wayabo wangwa me yero lutela ma gwoko ngom ma megwa. Ladit olaro tunu gin ki general gin ki dolo lawur guwaco ka maleng gukati ki strategies mabeco ma romo gwoko Acholi me timo jami mabeco ma wan bene wangeyo ni romo konyo Acholi. Guwaco ka maleng gin ma gin mito. Guwaco ni gin maber pi Acholi ma omyero wan ducu waket iye cwinywa en aye me gwoko ngomwa. Me gwoko ngomwa mabeco ma wan wangeyo ni gin ma pire tek. Pe atye ki kwer ni ladit general tye ka konyo dano ma tye i apar tye ka konyogi i rwom ma mege me kony me general. I cwinya dok i tamma atamo ni omyero omedde ki bedo general wek olu two acol obed ki general mo tye obed tye i mony. An pud pe atye ki yomcwiny ni ladit-ti mito cung me bedo MP me Gulu West kun en dong tye i rwom ma twero timo jami mapol mabeco pi Acholi kadi ki bed en pe dong cung me bedo MP. Acholi dong myero odong labongo latela mo keken ka ladit general oa i mony. Pien pe itwero bedo general dok ibedo bene MP lakacel. Pe angeyo ka cik me Uganda tye ma ye pi eni. Ka ngat mo ngeyo ni cik me Uganda tye ma in iromo tic macalo lamony dok ibedo bene MP, wuwek ange. Pien pe angeyo, pe akwano gira ka mo ma waco ni in iromo tiyo tic pa gamente aryo me bedo lamony ki dong bene me bedo MP. Angeyo ni MP pa mony tye. Ento wayubbe dong nining macalo Acholi me neno ni jami ma wabitimo-ni obikonyo wan Acholi ducu ki dong bene obikonyo tela ma tye i Acholi. Waolo dong ki winyo lok mogo ma pe dong konyowa lutinowa. Waolo ki lutela ma bino bwurowa ni aa lok dogi mit lim calo cukari kit awer calo ma waco ni lim calo cukari Yecu Yecu lim alima nongo dogi lim ma konye pe ma ka obino owero boti iwaco eni aye kom latela kikome. 2026 tye ka bino lutwa wanenu ngo ma watwero timone me neno ni wayero lutela ma bikonyo paco ma bigwoko ngom ma megwa ma gibibedo i ngetwa dok pe bitenyowa kenwa me neno ni jami ma gitimo gibino botwa ka ngetwa. Ber ni watye ka neno dano tye ka a malo me bino i tela. I gudo City West dong tye dano adek ma tye ma tye ka lok iye-ni, ladit Mungu, ladit General Otema ki dong ladit Honorable Ojara Mapenduzi. Dano dong adek. Mono tin pud watye i gudo West keken. Mina tammi ka pe i subscribing, subscribing wek ange inenoni itamo ni acwili ki tela ma gitye ka telle iye dong ngo ma peya bene nine peya oromo ni in tammi tye ni ngo? Wek ange tammi itamo ni ngo i kom tela ma wan watye ka wot iye kore ki kore ni itamo ni ngo? Wek ange kong, itamo ni gin mo tye manyen ma wan obinongo ki bot ladit general? Itamo ni gin mo manyen tye ma wan obinongo ki i kom tela ma tye ka bino i lobo Gulu City West ki Gulu City East? Wangeyo ni Gulu City tye ka madit dok tye city manyen ma mito lutela makwing. Ma lutela ma pe loko aloka keken lutela ma timo jami ma wan omito macalo acholi lutela ma gwoko citiwa lutela ma weko citi bedo maleng ka iwoto i citi mapol an awoto dong olo to i citi mapol pol i wi lobo kany ka ineno lengo me Gulu citi I po kong i Africa olu citi maleng loyo en aye Rwanda i Africa olu ento Rwanda cok ki Uganda ento inongo ni cido ma tye i Uganda ka iporo ki cido ma tye i citi mukene lutuwa myero pe iloki myero inen anena ci iling mot. Lutela ma wan wabiyero me citi-ni wayer lutela ma bikonyo wan dok biweko jami ma wan watimo konyo paco pi kare malac dok bikonyo dano pi kare malac. Waneno ni jami ma wabitimone-ni pigi tego pi wan, pi lutinowa ki dong pi dano ducu ma gubedo tye anyim onyo i ngewa. Pien wi lobo-ni pe, pe watimo ni kwo eni tye pi wan keken, kwo eni tye pi dano ducu kacel acel. Aparo ludito mukene actually ci jo mukene kacokke lawor obedo tye pe inenogi Rwot pe ineno pe ongole angola lu politician mukene bene pe ongole angola lu ci eni dong wawaco ni watye ka gwoko gang wawaco ni watye ki lutela. Lutela mukene kono myero wanenu korgi wawek wangwa obed mabit wawek wangwa obed macil matar ma waromo neno gin mo keken ma Acholi tye ka timone kono in ibedo latela nyo in pe latela myero wanenu ni jami ma tye ka timme-ni olo to bikonyo dano ducu kore ki kore. In latela ma ibibino ka telowa pe ibol wiwa ki cene keken. Wawek olutu ci mo tye ma wan oneno ni ngete eni romo timone piwa obed tye ka maleng. Wuwek ange kong ka ce wutye ka winya maber. Wun dano ma wutye ka nena. Man live stream ma watye ka neno i nino ma tye-ni pi lok me consultation pa ladit General Otema Awany ma pe tye gin maber. Tye gin maber ni en tye ka bino ka tela but inenona atamo ni waweko ladit General Otema obed i rwom ma en tye iye ni en twero timo jami madwong ka waweko ladit Otema oa me bedo i rwom mukene nongo wape ki General mo keken ma acwele mudong. Mono aye concern ma mega watamu ci wanenu ka ce loka ni romo tic onyo ko. Ka obino bene mito cungo kit ma tye okati ka maleng-ngi wajolo wanenu ngo ma en twero timone pi Acholi. But dano ma dong ori ka timo jami. pi Acholi i level ma mege-ni onongo myero pe dok ocit ka cung me bedo MP i neno ma mega. Watamo ni i rwom ma en tye iye-ni onongo romo bedo dok romo timo jami mabeco pi Acholi ma loyo gin mo keken. Ci dong wan Acholi waneno kwene? Wabitimo gin ango ki yub ma dong obedo tye nio ca lawor ki giko-ni? Neno ni in macalo dano ma icwako Acholi mina ka ange i comment in ma itye ka nena wek ange kong ka ma itye ka nena ki iye ki dong tammi i kom lok me pong dwongo mutum ka cokke ma kicokke ma kiloko lok madwong ma lawor aloko iye kore ki kore iromo cito bene i candle ineno lok ma lawor waloko. Ki dong tammi i tela ma tye i lobo me Acholi, itamo ni ngo mukene manyen ma wabinongone ki i kom lutela ma gitye ka mito bino ka cungo i Gulu City West? Onyo ineno ni itamo ni in macalo Acholi, ngo mukene ma itwero timone me konyo gang? Nyo latela mene ma in itamo ni romo bino cungo maber me telo gang? Anga ma in iromo yerone wek obin ocung me konyo paco? Nenoni wek ange, tammi wek ange, cit i subscribing ka ce pud pe i subscribing. Ripot ma tye bene ma amito wecciwu en aye ka maleng wacakke i ceng abicel manyen ma bibedo ki podcast maber tutwal ma bipwonyowa kit macalo Acholi myero opwonye kwede. Bikonyowa wan macalo Acholi me neno ni jami mukene ma timme i kanica kiyubo pien kanica mukene bene dong gucako timo jami mogo ma pe rwatte jami ma wabinywako i cakke ceng abicel manyen i cawa adek kikome me otyeno bikelo wa jami macalo kit eni me neno kit macalo watwero yubo kwede kanica ma megwa. Kit macalo watwero yubo kwede gang ma megwa, kit macalo watwero tic kwede i te kare ma wan watye iye-ni me neno ni jami ma watimo okonyo wan ducu kacel acel. Mono aye lok ma tye. So ka lok tye wek ange, ka tammi tye wek ange, olo to wek waneno kit macalo waromo konye kwede kenwa. me neno ni jami ma watwero timone nongo tye maber pi anyimwa. Pire tek ni wan macalo acholi pe omyero wabedo calo jo ma pe acholi. Wan macalo acholi myero wabedo jo ma nongo watwero timo jami mabeco pi wan kekenwa. Kare dong okato ma dong pe waromo bedo calo acholi macon ma pe waketo cwinywa ka neno jami ma romo timme i kwowa. Myero ingi, inge dok inen kit macalo onongo itwero yubbe kwede kekeni in macalo acholi acel acel. Cen pe wabirii tutwal dong bene lok watye wadong ki dakika aryo keken ma bibedo just pi dakika pyeradek keken ci watyeko. Wek ange tammi gin ma itamo ni watwero timone wan macalo acholi me yubo kit macalo nongo watwero lokke kwede i tela mapatpat. Ber tutwal me bedo tye kacel kweda dok apwoyo tutwal in ma itye kweda kare ducu. Cit i subscribing ka ce pud pe subscribing but diki wabibino ki topic manyen dok wabilokone kacel kwedi in ma iluba medde ki bedo tye kacel kwedwa kare ducu. Apwoyo tutwal in macalo lanen Tammi Ber TV i nino matin-ni wabigik kany pe wabicito ka mabor tutwal wamedde oluto odiki wek anen odiki apwoyo tetek. Gum pa Lubanga obed i komwu wun ducu kacel acel. Ber tutwal.